Ẹdo, wa hia bẹdẹ nẹ, wa bẹdẹ nẹ o, Ẹdo. Wa bọ owiẹ o, wa bọ azan o, wa bọ ota o. Ehe ke ehe ne ima i rhirhi gha ye, I da tu uwa hia o. Wa ko yọ, ọ vbe sẹ ẹghẹ ugamwẹ ọghe ọmwa, wa hia vẹ rre o. Wa vẹ rre ne uwa tota, wa vẹ rre ne uwa da ehọ. Ne ima rhu Osa, ne ima gu Osa, ne ima na erhunmwu ghe Osa. Ọghe Ẹdo na khin o, wa hia la rre o, ọghe ima. A tie okpia, a tie okhuo, a tie enọwanrẹn, a tie ọvbokhan, a tie igbama, ke ikpia kevbe ikhuo, wa hia la rre o, ne ọ do ga. Wa la rre na do gu Osa, wa la rre na do gu Osa rhunmwuda Osa ma gbe, rhunmwuda Osa ma gbe. Ẹhẹn, emwa ne ọ ghi rre, wa bọ khian o, I dẹ gha rhin isẹn iran rre Uyẹngbe, Uyẹngbe ọghe okun na. Ẹhẹn, avbe etimwa ni vbe rre obọ erha ọmwa, ni vbe rre obọ iye ọmwa, emwa na vbe dẹghe uwa o. Sister Patience Osaẹnkhọe, ọ bọ khian, ọ kpẹ ne u rre sin. Kevbe emwa ya fẹ ne ọ ghi rre evba ne ọ ma he dẹghe, wa hia bọ khian o, wa hia la rre o. Wa gia rhie erhunmwu ne Osa na ya suẹn o. Vbe eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Isẹ. Nọyaẹnmwa Osanobua, ma kpọnmwẹ ruẹn ye ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Wẹ si Oghodua ne ogie, a vbe mu uzala na hẹn Asadesẹ evbare nẹ nian, wẹ ọgba ọghe emwa, wẹ ọ sẹ uma khian. Wẹ si emwi ya fẹ ne a yan agbọn ne u rhie ne ima, ke ne obọ ima ye sẹ, ke ne obọ ima ma ye sẹ. Ọghọ ruẹ nọ Baba, wẹ agbọn ne u yi ne ọ ma nuẹn, ọ gha gele ma nuẹn, ọ gha vbe ma ne ima. Osa erha mwa, ẹmwẹ ruẹn ma do ga na, ẹmwẹ ruẹn ma do tie na, wẹ ma do ga na. Lahọ ya fiangbe yọ, lahọ rhie ẹtin ruẹn yọ. Ke ivbi ẹvbo mwa ya fẹ, ke ne ọ ghi ẹgbẹ, ke ne ọ ghi ẹvbo, ke ne ọ ghi ọse, ke ne ọ ghi ẹvbo, esọsi ke ne ọre, gie ya fẹ da ehọ ẹmwẹ ne uwa ta mẹ ima dẹnẹ, ne ọ gha fiangbe ne ima, ne ima ya lele ukpo ruẹ ruẹ o. Ẹdẹ ya fẹ ọ wẹ ma khin, ẹ ma hẹn a khian dẹdẹmwẹdẹ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Hẹn, wa bọ khian o. Ẹghẹ ugamwẹ, ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre a ye na. Wa gia gbẹn hia fẹ tota, wa ma ga ne baba ya tota, wa ma ga ne iye ya tota, wa ma ga ne etẹn, wa hia la rre, ne ima do gu Osa o. Ma tie ebe ne ọ wanrẹn. Iruẹmwi mwa, iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọ rre ebe Matthew uhunmwu 2, akhuviẹn ọkpa tie ẹre sẹ uviẹn 4. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ọ rre ebe Matthew uhunmwu 2, uviẹn ọkpa ya sẹ uviẹn 4. Ẹhẹn, this is the time for worship. The time for worship. We are all seated. Let us be seated and let us worship God together. Let us read God's word together. Our lesson of today is taken from Matthew chapter 2, verses 1 to 8. Matthew chapter 2, verses 1 to 8. Ebe Matthew uhunmwu 2, uviẹn ọkpa ya sẹ uviẹn 4. Ma tie ebe ne ọ wanrẹn nian. Let us now read the Holy Scriptures. Matthew chapter 2, verses 1 to 8. Hear the word of the Lord. Now, when Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, there came wise men from the east to Jerusalem, saying, Where is he that is born King of Jews? For we have seen his star in the east, and we have come to worship him. When Herod heard these things, he was troubled, and all Jerusalem with him. And when he had gathered all the chief priests and the scribes and the people together, he demanded of them where Christ should be born. And they said unto him, In Bethlehem of Judea, for thus it was written by the prophet. And thou, O Bethlehem, in the land of Judah, Art thou not the least among the princes of Judah? For out of thee shall come a governor that shall rule my people Israel. 7. Then Herod, when he had privily called the wise men, he inquired of them diligently what time the star appeared. And he sent them to Bethlehem and said, Go and search diligently for the young child, and when you have found him, bring me word that I may come and worship him also. This is the word of the Lord, and thanks be unto God. Khabo khian o, ebe ne uwa a tie na, ebe Matthew 2, viọ ọkpa ya so viẹ, wa da ehọ o, wa da ehọ. Ẹghẹ ne a na biẹ Jesu vbe Bẹtlẹhẹm ọghe Judia, ẹghẹ ne Hẹrọd na gha re ogie, avbe umẹwaẹn na vbe ke odẹ ọlarriowẹn rre a die Jerusalẹm. Iran na gha nọ ta wẹẹ, rẹn vbe ighẹ ogie ọghe avbe Jews na biẹ, rhunmwuda a ma miẹn erhọnmwẹ ọnrẹn vbe ore iso, ima ghi rre nian ne ima do gae. Ogie ghe Hẹrọd nii, ọ ghi họn ẹmwẹ na, ọ na wa guegue, ke irẹn ke Jerusalẹm ya fẹfẹfẹ. Ọ na tie ẹvbo, ọ na tie iko nọgba, ọ na tie avbe igie ohẹn, kevbe avbe ọgbẹn ebe, kevbe ẹvbo hia fẹ si koko. Ọ na nọ iran wẹẹ, de eke ne a wa khian na biẹ Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa ọsán? Iran na khama rẹn wẹẹ, Bẹtlẹhẹm ọghe Judia nọ, rhunmwuda erriọ avbe akhasẹ gbẹn ọnrẹn ye otọ. Bẹtlẹhẹm ne ọ rre otọ Judia, ẹ i wẹ ọ kherhe sẹ vbe ivbi ẹvbo hia. Rhunmwuda uwẹ a khian na miẹn enọwanrẹn ọghe ukpẹvbo hia. Iran ọ vbe do miẹn emwa rẹn fan vbe uwu okhọ ne ọ do kha yan ivbi ẹvbo ẹre. Ogie ghe Hẹrọd nii, ọ na tie avbe umẹwaẹn ni sikẹ odieke, ọ na mu ehọ ye iran ehọ, ọ na nọ iran wẹẹ, deghẹ ne orhọnmwẹ ne ya ladian vbe ore iso ne uwa kha na? Iran ghi tama rẹn nẹ, ẹre na khama iran wẹẹ, ọ ma wa gha khian, ọ gha rrie Bẹtlẹhẹm, wa ya gualọ ọmọ ọmọ ni na kha na. Wa ghẹ miẹn nẹ, wa i vbe do khama mwẹ o, ne imẹ vbe gha khian, ne imẹ vbe ya gae. Wa ghẹ miẹn nẹ, wa i do khama mwẹ, ne imẹ vbe gha dee, ne imẹ vbe do gae. Ọna ẹmwẹ ọghe Osanobua. Ghẹ, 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 Ẹdo, ọna ẹmwẹ ọghe Osanobua. Osanobua ne ọ kẹ ẹmwẹ ọnrẹn yi ba khian o. Isẹ. Wa hia bo khian, wa ne ghi rre o, hia gbe bu nẹ. Wa ko yọ. Wa ko yọ, wa bo khian, wa da ehọ o. Uyi ọghe Osanobua ne ọ vbe rhie ẹdagbọn ima do sẹ ẹdẹ nẹ. Ẹdẹgbe vbe ya, ukpo hia gba, ọ de kẹ ẹkpẹdẹ eva kẹkan. Ne a vbe la ukpo ọgbọn, Osanobua ne ọ ghe uda ne ọ rhie ẹghẹ ne ọmwa ne ọ yan ẹdẹ. Ehe ima họn na ghe ukpo ọgbọn ne ọ dee na, gie a ru ima sẹ Osanobua mwa. Isẹ. Ẹdo, te uwu ima, te aro ima, te ekhọe ima, ọ gha sẹ ukpo ne ọ dee na o. Isẹ. Imiẹnfan, egbe erhanmwẹ, alagho odaro, ukhuegbe, a gha ya yẹn. Isẹ. Wa hia do, wa Ẹdo, wa isẹ logbe. Isẹ logbe o, ogbe isẹ na. Ogbe ma hia vbe gba rrọọ o, ogbe ma hia vbe dia o. Isẹdogbe ẹvbo. Ẹhẹn. Ma ta ghe vbene ẹvbo hia ghọghọ hẹ, rhunmwuda ukpo vbe gba. Sokpan ukpo na wegbe gbe, ọ wegbe ma bu hia gbe. Vbene ọ ya wegbe, owa emianmwẹ dan ne ọ gba ẹvbo. E coronavirus ne ọ mu la ẹvbo. Ọ wegbe gbe. Rhunmwuda emwa ne ọ lo odẹ, ne ọ wulo, ọ gba gbe sẹtin ka. Osanobua ghi vbe ruẹ, a na miẹn wẹẹ, a ru ima vbe do sẹ ẹdẹ nẹ. A ru ima sẹ ẹdẹ nẹ, ọ gha vbe sẹ ukpo gbọn o. Isẹ. We have come to worship now at this worship hour. And we invite all people to sit down and listen. God has a message for us today. Osanobua mwẹ emwi ne ọ gu ima guan ẹdẹ nẹ, wa gia gbẹn hia tota o, ne a ghe emwi ne Osa khama ima. Iwaesu ọghe ẹdẹ nẹ. Iwaesu ọghe ẹdẹ nẹ. Wa ghẹ kpokpo ẹre. Wa ghẹ kpokpo ẹre. Wa ghẹ kpokpo ẹre. Wa ghẹ kpokpo ẹre. Ẹdo. Wa ghẹ kpokpo ẹre. Iwaesu ọghe ẹdẹ nẹ, Osanobua wẹ, wa ghẹ kpokpo ẹre. Ẹre, ọmwa ne ọ wuẹ, ne I ru uwẹ. Wa ghẹ kpokpo ẹre, ọ ghi ọtuẹn nọ, ọ ghi ọse ruẹ nọ, ọ ghi oghian nọ, ọ ghi ovbi ẹvbo nọ, ovbi ọmwa ọvbehe nọ, wa ghẹ kpokpo ẹre, wa ghẹ kpokpo ẹre, wa ghẹ kpokpo ẹre, wa ghẹ kpokpo ẹre, wẹ ru ọwuẹ. Agbọn ruẹn wẹ rre, wẹ rhie agbọn ruẹn. Ọ na do sunu ẹghẹ ni, vbene a tie ẹre vbe ebe ne ọ huanrẹn na. Hey! Hey! There is a message for today. We rejoice with all people because of the new year that is coming. Even though this year was hard, the year 2020 was hard, but God preserved our lives. In the midst of trouble, God gave us peace. God preserved our lives to see this day. Now it's only 2 days left that we may enter the new year. May our eyes see the new year. Amen. May God bring us to the new year. Amen. God has a message for all of us. And today God tells us, do not trouble other people. Hey! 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 Do not trouble other people. Other people is other people beside yourself. Do not trouble other people. Whoever you are, God says, don't trouble other people. You may be a leader. You may be the one that is led. You may be the head of your family. You may be a member of your family. You may be in government. You may be in political cycle. You may be in a traditional ruler. You may be in traditional cycle. You may be in business cycle. You may be in influential position. Do not trouble other people. Other people, do not trouble other people. God says, God says, God says to you, do not trouble other people. Live your own life. Mind yourself. Do not trouble other people. Other people are human beings. Other people are children of God. Other people are created by God. Other people are sent to the world by God. Other people have purposes in their life. Do not trouble other people. Mind your own self. Wẹ ghẹ kpokpo ẹre. What did the Bible tell us? What happened? De ebe ne ọ wanrẹn khare vbe ọ sunu? What happened? Vbe ọ sunu? In the Old Testament, the Bible had prophesied that Jesus will be born. A Messiah will be born. a Messiah for the Jews, for the Hebrew people. They had prayed for it. They were waiting for it. They expected God to answer, and God said he will answer. And yea, the plan of salvation had been there by God from the beginning of times, even from the Garden of Eden. And so the time came in the fullness of time that Jesus would be born according to the prophecies. Yes. Everything has its own time in God's own divine timetable. Everything has its own purpose and time in God's own divine will. Jesus was born on Christmas Day in Bethlehem of Judea, according to God's purpose. And when he was born, there were stars in the sky showing that a Savior was born. The signs for other wise people to see. And they came to Jerusalem to inquire about the birth of Jesus. They went to the house, to the palace of the king to inquire about the birth of Jesus, because it was designed and ordered by God. And when Herod the king saw them, they asked him where the Son of God was to be born. He didn't know. Then the Bible says he was troubled. He was troubled. Because God was going to give a savior to the Jews, Herod was troubled. Herod was not a Jew. Why was he troubled about the problems, about the salvation, about the fulfillment of the Jews? Why? The Bible says he was troubled. He did something, we are coming to it. Ghẹ vbe na gbọn, ghẹ, ghẹ, do, ghẹ, ghẹ, ghẹ. Ọ na ghi sẹ ẹghẹ nii ne Osanobua rhie otọ ne iran biẹ Jesu. Rhunmwuda Jesu ọ do miẹn ẹvbo ẹre fan vbe owa orukhọ. Vbene ebe ne ọ wanrẹn kha, ebe Matthew 1, ivbi 1 yan gie. Ọ wẹ a biẹ Jesu nii, ọ wẹ ọ do miẹn ivbi ẹvbo ẹre fan vbe owa orukhọ. He will come to save his people from their sins. Why should that be a problem for you? Ọ do miẹn ivbi ẹvbo ẹre fan vbe owa orukhọ. Ẹghẹ ne a ya biẹ ọre, avbe mu mẹ wẹ na miẹn orọnmwẹ ẹvbo iso, iran na rrie Jerusalem do nọ. Iran na rrie ẹba gua, ẹguae ọba Jerusalem, iran na tie Herod. Iran sẹ evba na wẹ ne irẹn vbe ighe na do biẹ, ọ miẹn emwa fan. Ne ọ do miẹn emwa, ivbi emwa fan vbe owa orukhọ. Iye Herod na wẹ, irẹn ma rẹn o, irẹn ma rẹn de ke nọ ni khin. Ebe ne ọ wa tama emwa wẹ, Herod ghi họn ẹmwẹ na, ukpokpo na la ẹre egbe. Ukpokpo na la ẹre egbe. Ukpokpo i ghi la ẹre egbe ba. Rhunmwuda ọ gha kpokpo ẹre. Vbe ukpokpo i la ẹre egbe ba, obọ vbene ọ wa ya họn ẹmwẹ na, ukpokpo na la ẹre egbe. Ọ na gha kpaegbe, ọ na gha tota, ọ na gha rhulẹ, ọ na gha ghe edian, ọ na gha ghe edian, ọ na gha tọlọ egbe, ọ na gha tie ẹvbo. Ọ wa tie avbe ohẹn rre o, wa tie avbe igie ohẹn rre o, wa tie avbe akhasẹ rre o, wa tie avbe ọgbẹnbe rre o, wa tie avbe enigie ya rre o. Ii. A wa biẹ ọmiọnmwẹ fan. Ẹ wa wẹ ne ọ biẹ, ẹ wa biẹ ẹre na. Wẹ e Ju na biẹ ẹre na, a wa biẹ ẹre ne Ju ọ do miẹn ivbi ẹvbo ẹre ne Ju fan vbe owa orukhọ. Ivbi ẹvbo ẹre ọ do miẹn fan, ebe Matthew 1, ivbi 1 yan gie. A gha biẹ Jesu, ọ do miẹn ivbi ẹvbo ẹre fan vbe owa orukhọ. Ọ ma kha do miẹn uwẹ fan, ọ ma kha wẹ a biẹ nuẹn, ọ ma kha wẹ ọ do guẹ suan, ọ ma do kha wẹ ọ do guẹ gbinna, ọ ma kha wẹ ọ do guẹ dia, ọ ma do kha wẹ ọ do guẹ miẹn wa sẹ, ọ ma do kha wẹ ọ do guẹ rhie ọba rhie baba. Ọba Herod, egbe ma gie mu yi. Hey! Egbe ma gie mu yi rhunmwuda a ha vbe biẹ ọmwa ọvbehe, ne ọ vbe rhie iyobọ ne emwa ọvbehe. Ọ na gha tie ẹvbo, iran na gha nọ ọta, ọ na gha gualọ sotọ ẹre, devil na ke na, de ka na wa khian biẹ Jesu yi, ọmiọnmwẹ, de vbe iran si egbọn yi, devil na si work iko. Avbe ọgbẹngbẹn na wẹ, iye, ẹvbo na tie Bethlehem, ẹ i nọ, ye na wẹ, iye, Bethlehem, ne ovbi ẹvbo ne tuẹn, iye, odọ ni na wọ khin, ẹmwata, a miẹn otọ ẹre, iya, iya, de na i miẹn otọ ẹre ba vbọ, de ne ọ ghi ka Herod vbọ. Do Herod ẹ i guegue ba, vbe ọ ghi fianfian ba, vbe ọ ghi mẹ susuẹn ba, vbe ọ ghi ye obọ tie ẹvbo ba. Evbare ma i gba unu, amẹ ma i gie wọn. Ba rhunmwuda iran vbe biẹ ọmwa avbe ọmiọnmwẹ ọfan ni vbe Jews. Evba agbọn na, agbọn na, agbọn na, ukpokpo agbọn bun gbe. Ukpokpo ne ọ ma khẹke hiehie ọ bun gbe vbe agbọn na. Ukpokpo ẹrrẹ, ukpokpo ẹrrẹ, ukpokpo ọmwa ọvbehe, ukpokpo ovbi ọmwa ọvbehe, ọ bun gbe. Ọ bun gbe. Osanobua wẹ wa ghẹ kpokpo ẹrrẹ. Herod, ọ na gua yọ, oghe nọ, ọ na wẹ avbe umẹwaẹn ni, wa wẹ Bethlehem a na biẹ ọba. Vbene ọ ya ye, orhọnmwẹ ni, dẹghẹ ne ọ ya ladian vbe uwu iso, dẹghẹ ne ọ ya ladian vbe uwu iso. Wa tama mẹ, wa tama mẹ. Iran na wẹ, ghẹghẹ ne ọ ya ladian, orhọnmwẹ Osanobua nọ, a vbe ye obọ gue, wa ba. Ẹ i wẹ ni, ẹ i wẹ ni, ẹ i wẹ ni. Ukpokpo agbọn. Ọma, ọ wa ma, ọ na wẹ, ọ wa ma, wa khian, wa ya gualọ, wa rrie Bethlehem, a wo odọ ni nọ. Ẹhẹn, wa khian, wa ya gualọ ọmọmọ ni, wa ya ga, ẹhẹn, wa ghe emiẹn nẹ, wa vbe werriegbe a dee o, iran wẹ he, wa vbe do tama iran o, iran wẹ he, iran vbe ya ga o, iran na wẹ wa ma, ne wa, ogie. Ẹghẹ na kpa o, ẹghẹ na rrie Bethlehem, ovbi Juda. Iran na gha gualọ Jesu, iran na miẹn ọẹn na gae. Rhunmwuda emwi ne Osanobua khare nọ, te ọ gha sunu. Daehọ, emwi ne Osanobua khare, te ọ gha sunu. Vbe agbọn na, vbe agbọn na kevbe ẹrinmwi. Osanobua, Osanobua. U sẹtin ye obọ gu Osa. Emwi ne ima miẹn ọmwa na ọrọre wẹẹ, ukpokpo agbọn, ọ lọghe evba na agbọn gbe. Ukpokpo ẹrrẹ, ọ lọghe evba na agbọn gbe. So Herod gathered the people together and said, "Where is he to be born?" They said, "Bethlehem." Then he said, "Bethlehem, that is a small town. Are you sure?" And they said, "Yes, oh, that's what the prophet said." Oh, he said, "Oh, yo, man. E good." Then he said, "Okay, now, you wise men. By the way, well, what time did you see the star of the sky?" They explained to him. He was so troubled. He was so troubled because another king was to be born. He was so troubled because another ruler of his people, the Jews. He was so troubled about the people of the Jews being liberated, being having a better ruler. He was not a Jew. But he was troubled about the Jews, about the progress of the Jews, about the liberation of the Jews, about the liberty of the Jews, about the freedom of the Jews. He was so troubled. Why should he be troubled? Why are you human beings troubled about other people's progress? Why are human beings troubled about other people's freedom? Why are human beings troubled about other people's prosperity? Jesus was just being born. He has not even grown up to become a ruler. King Herod was so troubled about his own throne. He was fidgeting. He was pacing around. He called meetings. He inquired. That is how human beings are. And God says, "Stop it. Do not be troubled. And do not trouble other people." Some people are so troubled by other people, other people's progress, other people's well-being, other people's prosperity, other people's lives, other people's fulfillment, that they have no time to concentrate on their own fulfillment. Aha! Aha! And when they don't succeed, they blame everybody around. They blame everybody. They blame the government. They blame their people. They blame their family. They blame their associates. They blame their contemporary. They blame the government, the business world. They blame the weather. They blame the witches. They blame the wizards, and so on and so forth. Because they have not concentrated, they have not strategized, they have not worked on their own lives. People are supposed to work on their own lives and not to be troubled about other people's lives. Some people are so troubled about other people. Whether other people are progressing, whether other people have a purpose, whether other people are making advancement, whether other people are being blessed. They are blessed also. They are making advancements also. They are prospering also. But when other people are doing the same thing, they are troubled. They are troubled. They are troubled. Why? It is a sin to be troubled about other people's prosperity. God says, do not trouble other people. They're not only troubled, but then they take steps to trouble other people. They take steps to put a debacle on the way of other people. They take steps to put a blockade on the progress of other people. They take steps to threaten other people. They take steps to make life miserable for other people. They take steps to oppress other people. They make steps to overthrow other people's plans. It's a problem for some people when other people are making progress. God says, do not trouble other people. Herod troubled Jesus. Jesus was born in a manger, a very, very low place, a place where you keep animals. He was not born in a story building, in a gedege. He was not born in a hospital, maternity ward. No. He was not born even in the palace. No. He was born in a manger. But Herod should have left him there in a manger. But he didn't stop there. He was going to persecute Jesus, an infant that is coming to the world. He was going to persecute him, to find him, to kill him. Why are you troubled about other people? It's a question. Why are you worried about other people? Are other people you? Are you other people? What is your problem? It is sin. The problem is sin. S-I-N. And you make yourself an enemy of God, God will face you with his divine power, with his divine power of omniscience and omnipresence. He is everywhere. He's seeing you. He will face you. Herod made himself an enemy of God by pursuing the infant baby Jesus Christ. And God faced him. Before the boy Jesus grew up at all, question of a couple of years, God took Herod out of the way to make way for somebody else that Herod would not live to see. And he did not live to see Jesus grow. All people who are after the destruction of others, they will not live to see others grow and progress. That should be God's business. That will be God's divine order and judgment and justice in the world. Because you trouble other people, you will be troubled by God. Unless you repent. A miẹn ne ọ ma miẹn agbọn na dẹ. Emwa eso dẹdẹ gualọ ne iran họn ẹmwẹ ọmwa vbe. Obọ ne Herod ya họn ẹmwẹ Jesu, gha biẹ ọmọ, ọ na wa rhan fuan wan. Ọ na wa rhan fuan wan. Akọn gie iwurria. Ọ na gha tiko. Ọ na khama uwu mẹ wan ni, wa ya gualọ biẹn vbe ọ rre Bẹtlẹhẹm, a ya wọ khin. Wa ya miẹn, wa ya miẹn ne wa do tama mwẹ o, ne imẹ vbe do ga. Oghe ne ọ gualọ vbene ọ ya gbe Jesu a hẹ. Ọ gualọ vbene ọ ya gbe Jesu a hẹ. Wa do khama mwẹ ne imẹ vbe do ga, oghe nọ, ọ gualọ vbene ọ ya gbe Jesu hẹ. Iran kpao vba rre, angẹl Osanobua na khama iran ni wẹ, wa dẹ gbele edian rre. Hẹrọd gualọ vbene ọ ya gbe Jesu a hẹ. Gelegele. Ọ ghi ghe ọ ma miẹn ẹvbo, ọ ma miẹn iran, iran ma ghi rre. Kpẹdẹ eva gberra, kpẹdẹ eva gberra, yi, ọ na wẹ iran lẹre. Iran lẹre. Iran lẹre. Deghẹ ọ ma, emọ na i wa gbele vbe ẹvbo na, ne ọ ma he sẹ ukpo 2, ne ọ wa da biẹ egbe ikpia, ọ ghi vbe ya wa gbele iran hia. Ọ na wa gele gbele, ẹvbo emọ ne gie na wa da biẹ. Ne ikpia. Rhunmwuda emwi Jesu. Gba emwi Jesu, ọ na wẹ na gbele hia wa. Vbe ẹdẹ na ye uhunmwu khian ọre. Asọn ni, ẹdẹ na, a ma mu Jesu kpa vbe ẹvbo ni rre. A mu a rrie Egypt, dọ nọ na ya wan. Ọ ma ye kpa Osanobua na khọn kuo, ọ na tie Hẹrọd na biẹ hin odẹ rre. Ọmwaikọmwa ne ọ wẹ ivbi Osanobua sira irẹn ma, irẹn khian vbe sira ivbi Osanobua ma. Osanobua na biẹ Hẹrọd na biẹ hin odẹ rre. Ọ na mu okuo gie ivbi Osanobua, ọ mu okuo gie Osa. Osanobua biẹ iran hin odẹ rre. Rhunmwuda Osanobua ọre ogiagbọn. Rẹn ọ bu ohiẹn vbe agbọn na, rẹn ọ bu ohiẹn vbe ẹrinmwi. Rẹn ọ yan otọ yan ukhunmwu, rẹn ọ yan asọn yan avan. Ghẹ mu okuo gie ọmwa ọvbehe, ghẹ kpokpo ọmwa ọvbehe, ghẹ kpokpo ivbi Osanobua. Vbene uwẹ rhie agbọn rrie ọmwa ọvbehe rre, wẹ i kpokpo ọmwa ọvbehe ba hẹ. Hẹrọd na kpokpo Jesu, ọ na khuẹ khian tẹtẹtẹtẹ. Iya. Ẹre agbọn vbe wa ye. Emwa eso dẹdẹ ho ne iran ya odẹ ghe ọmwa ọvbehe. Emwa eso ne iran dẹdẹ ho ya miẹn ọmwa ọvbehe. Ẹsa iran ma, asa iran ma, asa iran tọn unu, asa iran bọ owa, asa iran dẹ imọto, asa iran dẹ ikẹkẹ, asa iran dẹ ukpọn ne ọ mose, asa iran ye ukpọn ne ọ mose, asa iran gbe ibata, asa iran ye sukuru, asa iran pass vbe sukuru, asa iran pass vbe sukuru, asa iran biẹ ọmọ ọmọ, asa iran iwẹ izọmọ. Ẹghẹ kẹghẹ ne iran rhirhi họn, emwa ọvbehe, iran biẹ, ọ wẹ, ọ biẹlẹ, ọ biẹlẹ, ọ biẹ akota. Okiekie gha rre, ivbi eva ni na tie ivbi akota do ma sẹ emwi irẹn vbe agbọn na, erriọ Osanobua gualọ yi. Yes! Erriọ Osanobua gualọ yi. Ne ọ ye ukpọn ne ọ mose, ye ukpọn ne ọ mose, wa ghẹ ẹre ku do sotọ, ọ wa miẹn wa khua, ọ wa miẹn wa khua, vbe a silo, ọ silo ukpọn, ọ silo ukpọn, vbe a silo. Iya, ọ wẹ ne uwẹ ghẹ ye ukpọn ra, ọ wẹ ne uwẹ ghẹ dẹ ukpọn ra, ọ wẹ ne uwẹ ghẹ dẹ ibata ra. Emwa eso a dẹ imọto nẹ, ọmwa ọvbehe na do dẹ imọto, ọ wa vbe a gbọvo, ọ wa vbe a gbọvo, ọ wa vbe khian ukpokpo ne irẹn, ne irẹn ghi wan mẹ, ẹ ghi ye evbare, rhunmwuda ọmwa ọvbehe dẹ imọto. Wẹ dọ wẹ, wẹ dọ wẹ, eso dọ khian nẹ, ọmwa ọvbehe gha dẹ, a wa, egbe gian mu yi. Iya, wẹ Osanobua ra, wẹ ọ bu agbọn na ra, wẹ ọ gha efe ne ọ rre agbọn na ra. Osi ọghe emwa ọvbehe ghẹ gie ẹse uẹ, osi ọghe emwa ọvbehe ọ wa si agbọn. Osi ọghe emwa ọvbehe ọ wa si agbọn. Ne ọ pass vbe sukuru, wa pass vbe sukuru, wẹ ya wẹ ne iran pass vbe odọ dia, a gie ọre ẹmwẹ. Iya. Ọ ye ẹdẹ wẹ wẹ ra? Rhunmwuda wẹ na pass ya. Ne ọ do ẹki a do ẹki, ọ ya bọ owa, ọ ya bọ owa, owa na do kie owa, ẹvbo na do kie owa, ẹhẹn, na kie owa, ẹhẹn, wẹ iran gha ru ẹvbo odọ, wẹ iran gha ru ẹvbo odọ, rhunmwuda ọvo, ẹ ya gu ẹdẹghẹ ghi emwi esi nọ, ne ọ ya kpọn Osanobua ye ẹdagbọn ọmwa ni. Awa, awa, ekhọe ruẹ ne ọ sue ebiebi, Osanobua bẹghe ẹre. Ekhọe dan ruẹn, Osanobua ghi bẹghe ẹre. Ọvo kevbe ikhẹko ruẹn, Osanobua bẹghe ẹre. De emwa vbe sirra wẹ ma, wẹ sirra emwa vbe ma, Osanobua ghe wa. Osanobua ghe wa. Herod na khu Jesu khian tẹtẹtẹtẹ. Vbe Jesu a ru, ọmọ vbe ghi ru. A te biẹ ọre, avbe akhasẹ ta ẹre ne gha biẹ. Ọ wa gha biẹ ọre ne ọ do miẹn emwa rẹn fan vbe uwu okhọ. Herod ne ọ guegue, rẹn ẹ Ju. Jesu na biẹ, Ju a biẹ ẹre na. Ọba ẹguae ọba dia. Jesu a do ọba ọghe ẹvbo ẹre. Wẹ ne Herod wẹ ọba ẹvbo wẹ, vbe ọ ghi kpokpo Jesu ba? Vbe ọ ghi kpokpo ẹre ba? Ẹtọ dia do miẹn ẹre kete, ẹtọ dia do miẹn ẹre ẹvbo oko, ẹtọ dia do miẹn ẹre ẹfe. Ẹ i dọmwadẹ ọghe ọvbokhan. Emwa eso wa rrọọ rhunmwuda ọmwa ọvbehe, agbọn i gi iran yin. Iran i sẹtin gba okotọ, iran i sẹtin rhie evbare, evbare i la iran egbe rhunmwuda ọmwa ọvbehe. Hia, a biẹ Jesu, iran ne Ju a biẹ ọre na. Dede Herod i kpokpo egbe ẹre ba vbọ, ọ na gha tie ẹvbo, ọ na gha gu ẹvbo guan, ọ na gha gualọ ototọ ẹre, ọ na gha gbẹnnẹ ebe, ọ na, iya, iya, iya. A i wa ne ẹmwẹ na agbọn ne ọ gu egue ba mwẹ ẹrrẹe, ba mwẹ ẹrrẹe, ba mwẹ ẹrrẹe. Vbe ọ khin, Osanobua ọ ye uwẹ, Osanobua ọ ye iran, wa i kpokpo ivbi ẹre ba. De te na lọghọ ẹvbo ghẹ vbe agbọn na, agbọn na ma sẹ na. Emwa esa wa dẹghe ọmwa ọvbehe ne ọ mose, a gha gualọ vbene a ya gbegbe wa hẹ, gualọ vbene a ya mu emianmwẹ kuọ ẹre hẹ. Emwa esa gualọ miẹn ọmwa ọvbehe ne ọ gua do ẹki, a ya gualọ vbene a ya degbe odẹ hẹ, ẹki ne iran wẹ ghe isi iran wẹ sẹ a ya do ẹre. Vbe ọ ghi khin, ọ do wẹ ra? Ẹki iran ya do, ọ do wẹ ra? Ne ọ rẹn ebe vbe sukuu, a wẹ, wa leke na mu emianmwẹ kuọ ẹre, ne a ghẹ yi rhie ebe vbe sukuu. Iya, wẹ Osanobua, u wa mu agbọn rhia ye Osanobua obọ, Osanobua ghe ruẹ. Herod ọ hia vbọ, ne a kpokpo Jesu. Ọ gbele evba eso, ọmọmọ ni rre ẹvbo ni rhunmwuda Jesu. Obọ ma vba Jesu, a mu Jesu lẹ kpa nẹ. Osanobua na wẹ ọ sẹ, ọ na wẹ kpa vbe evba rre. Osanobua na rhie ẹre hin ẹkete rre, ghe Herod. Jesu na do miẹn vbe odẹ oyin, ọ na ghi fue egbe. Deghẹ uwẹ gie ọmwa vbe yin ẹvbo ne ọ fue egbe, fue egbe, vbe sira wẹ, wa kpa vbe ẹvbo rre, ne ẹvbo miẹn na furre ne ọmwa vbe yin, ne ọ fue ọmwa vbe egbe. Emwi kemwi ne ọ rhirhi a khin ugie ẹre o, dọmwadẹ ọghe ọ rhie agbọn rẹn. I ma hia mwẹ emwi ne Osa ru ima do ru vbe agbọn, wẹ ru ọwuẹ. Oko! Ma hia mwẹ emwi ne Osa ru ima do ru vbe agbọn, wẹ ru ọwuẹ. Oko! Okhuo a viọ o, emọ a biẹ o, ugbo a gbe o, ọẹki a do o, ehia fẹfẹfẹ, Osanobua mwẹ okhuo ne ọ gha khẹ wẹ, ogha ne ọ gha khẹ wẹ, wẹ ru ọwuẹ, wẹ ru ọwuẹ, wẹ ru ọwuẹ. Wa miẹn ne ọ fẹntin, ghẹ gbọvọ ẹre. Wa miẹn ne ọ gbugbo, ghẹ gbọvọ ẹre. Wa miẹn ne ọ duẹki, ghẹ gbọvọ ẹre. Wa miẹn ne ọ maa, ghẹ gbọvọ ẹre. Wẹ ru ọwuẹ. Osiẹrẹ ẹgiẹ gbuẹ. Osiẹrẹ ghẹ ya khian uwẹ. Wẹ Osanobua. The progress of other people, let it not be your trouble. The blessing of other people, let it not be your trouble. Don't trouble people. Herod troubled Jesus. They took Jesus out of Bethlehem because of Herod, and he went to Egypt. And so God faced Herod and removed him from the throne so that Jesus would come back to Bethlehem. He came back to the land and grew up to fulfill God's purpose. Everybody has God's purpose for life. You face your purpose. We all have individual purposes in life. Face your own purposes. Do not stop others. Do not stop others. Do not stop others. It's what God says to you. You are a businessman, do not stop other businessmen. You are in government, do not stop other people in government. You are in family, do not stop other people in your family. You are in society, do not stop, blockade other people in the society. You are in business, do not stop other people in business, in business, in your business, in their business. Do your own. Stop. about others. There's so much trouble in the world because people are not minding their businesses. They are not minding the purposes of their lives. Herod got up to persecute Jesus, and God persecuted him. The moment you make it your business to trouble other people, God will trouble your household. Yes! Because God is the owner of the world. You are not the owner of the world. If you will not see other people progress, God will take you out of there, and God will make other people progress in your absence. In your absence, when you are gone. Rejoice with those who are rejoicing, but some people cannot. They close their eyes when others are progressing. If they buy a car, they believe that other people should never buy a car. When other people buy cars, because they open their eyes, they are angry, they are angry, they are upset, they are upset because other people bought cars. Especially when they buy the kind that they also bought. When other people build their houses, it's a problem for some people. When other people are having children, it's a problem for some people. When other people are getting educated and passing in school, it's a problem for some people. When other people are prospering, it's a problem for some people. Why? Why? Do not stop other people. Do not stop other people. Other people's way of progress and prosperity is not your trouble. It shouldn't be your trouble. God is the one that distributes the wealth and prosperity of the world. If other people can get into the rain and under the sun to make ends meet, that should not be your trouble. You go into the rain or get under the sun and do the same likewise for yourself. And don't follow other people to persecute them. The Jews were persecuted. They were warred against. They were invaded. They were subdued. They were subjected. And God said, "I will send somebody to release them, to give them freedom." And then Herod became troubled. Why? Why is that your problem? Why was it his problem? Because of evil in his heart. Evil in his heart. There are too many people with evils in their heart. Too many people with evils in their heart. They are agents of the devil to subvert every act of righteousness, to subvert the progress of the world, to subvert the prosperity of people. They become enemies of God. God will face them. God will do them justice. God will subdue them and take them out of the way. You are warned today. You must stop troubling other people. You must stop putting stumbling blocks on the way of other people. You are not them, they are not you. Do your own and be faithful to God. And get ready to give account of yourself to God. God is watching you. You are warned today. Do not trouble other people. Do not trouble other people. Those who make it their business to trouble other people, they should be warned because God is seeing them. No matter who you are and where you are, all people in the world are in the eyes of God. And God is seeing what is happening with them. You cannot take other people's prosperity from them, or progress from them, or blessings from them. Their blessing is not your blessing. Hello? Take this warning. God brought joy to the world on Christmas Day. But this man called Herod, this king called Herod, he turned the whole thing around and it became a jeopardy for some families. It became evil for some people. When the whole world is supposed to be rejoicing and dancing as a new baby is born. Eh? Herod turned it around for people. They had to be running helter-skelter. Oh, ho, hey, hey, where are we going to go? Oh, ho, ah, oh. Try to hide their babies. And he killed their babies in their eyes. And he made them to cry instead of rejoicing. Some people are just like that in the world. They make people cry instead of helping people to rejoice. They make people run around helter-skelter instead of leaving them in their liberty and freedom. God is watching us. Ẹghẹ ne a biẹ Jesu, ọghe oghọghọ ẹre nọ, a do zẹ ọmọ, ne a do gha gbe ewe, ne a do gha kpọnmwẹ Osanobua. Iran ya zẹ ọmọ vbe owa ugamwẹ ọghe Jesu. A i kevbe a sẹ owa, oghe nọ, egbe ma ya ọkhọ rhirhi ẹre. Oghe nọ, Herod na hẹ iran re, ọ na hẹ iran re, ọ na hẹ iran re. Emwi ne ọ te oghọghọ, ọ na do khian ne a na lẹ gbegbe, a na lẹ gbegbe, oko, ne a na lẹ gbegbe. Erriọ emwa sẹ owa ye vbe agbọn na. A i si iran ghọghọ, a i si iran gbe, a i si iran wẹ ẹbọ, a i si iran rri evbare, a i si iran da. Ẹo, sokpan iran fi ẹre werriẹ. Herod na fi ẹvbo ni werriẹ, ọ na khian ne a na lẹ gbegbe. Ọ na wẹ ne a gbẹlẹ ibiẹka, emọmọ hia fẹ, a na gele gbẹlẹ emọmọ, a na khian ne ẹvbo hia na viẹ gẹgẹgẹgẹ. Ba ẹmwẹ iran biẹ ọmọmọ. Erriọ emwa sẹ owa ye vbe agbọn na. Erriọ emwa sẹ owa ye vbe agbọn na. Iran ro, iran dẹghe ọmwa vbe vbe giẹ, iran dẹghe ọmwa vbe vbe ghọghọ, iran dẹghe ọmwa vbe vbe kpobọ, iran dẹghe ọmwa vbe vbe re, iran dẹghe ọmwa vbe vbe da. Ẹo, sokpan iran fi ẹre werriẹ, ne a miẹn wẹ emwa ni iran do gha khiẹ, iran do gha viẹ, iran do gha lẹ gbegbe. Egbe ọmwa vberriọ wẹ khin, Osanobua gha bu hiẹn ruẹn. If you are that kind of person, God will bring you to holy judgment. In the name of Jesus Christ. If you are one of the people troubling the world, subjecting the world, if you are one of those evil agents that are troubling the world, God will bring you to judgment. In the name of Jesus Christ. Amen. If you are one of the people persecuting other people for no reason, God will persecute you and take you out of the way that other people may progress, that other people may have peace. If you are setting people out of their own domain, out of their own inheritance, out of their own homes, out of where they were born, out of what they're supposed to prosper, and you set them in jeopardy, setting them abroad and scattering the whole place so that people have no peace, people have no food, people have no home. If you are one of the people doing that, God will take you out of the way. God will bring his holy judgments upon thee and thy household and thy father's house. In the name of Jesus Christ. Amen and amen. We all have our different purposes for life. Face your own purpose and do not stop other people. You make it a business to stop other people, to stand on the way of other people, God will stand on your way. The God of heaven, the God of heaven, the God of justice, he will stand on your way with the holy judgments. Christmas was supposed to be joy to the world, but the Lord is come. Herod turned it around and it became sorrow and grief to many families and to the whole land. And God judged him from heaven. If you do that today, you be a ruler, you be a anything, God will bring you to his holy judgments. And it will be very soon. Very, very soon. Very soon, he will bring you to his holy judgments. Yes, sir. In the powerful name of Jesus Christ, the Son of God. Amen. Amen. Oh God, I thank you for your mercy for your people today. You gave it to me this morning and I thank you for it. I've delivered it to them. It is expected of men to respond to your message. Help them to respond. Help them to repent. Help them to turn away from their evil ways, that they might have life and other people will have life. Whether they be anything, may you meet them, bring them down on their knees. And we enter the new year in peace, that people may rejoice. People may rejoice. Remove grief away from our midst. Remove tears away from our midst and give us life and peace. I pray in the name of Jesus Christ, the Son of God. Amen. Amen. Osanobua ne ọ do wẹ ẹse. Ẹmwẹ ruẹ ne u rhie mẹ na, I rhie ne iran na vbe iran họn. Osanobua gie miẹn emwi ne ọ dun na vbe ẹdagbọn iran. Emwa ne ọ rre uwu okhọ, wẹ ne iran kpa vbe uwu okhọ rre o. Emwa ne ọ ru emwi dan, ne iran kpa vbe emwi dan rre o. Ni gbe ọfo, ni khẹ ẹko, ni rhie agbọn, ne iran kpa vbọ rre. Ne iran ru ye ofinmwẹ werriẹ. La wo wo gie iran miẹn ukpo ne ọ dee na, ne ọ gha ukpo ọghe ọfumwegbe ne emwa hia. U ma mwẹ, a la wo odaro, ọfumwegbe. Vbene uwẹ gualọ ye gia ye vberriọ, ne emwi a vba vbe Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, isẹ. Thank God for you. Go and tell other people about this message. Tell other people about this message. And refer them. Refer them to the YouTube so that they can see everything and hear it for themselves and broadcast it in the world. It is God's message for you and I. But we'll see you by God's grace on Friday in the new year. Amen. Amen. Ne ọ họn tama ne ọ ma họn. Emwa ne ọ ma họn na ta ẹre na, wẹ ne iran ya ghẹ vbe ughebo, uyẹn gbe ọghe okpọta. Ọ vbe khian ya khuẹ ẹtin Osanobua ne u da zẹ. Isẹ, isẹ. All those who are here today, may God bless you all abundantly into the new year, 2021. Amen. Ne ọ hia ne ọ rre ẹre na, afiangbe Osanobua gu uwa rrọọ, a la akpọ gbọn, ne I ya khuẹ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ, isẹ, isẹ. I'm done.